dughan, duha ka buok. Dayon na kuanan gid siya sa iyang hinanaling hinanaling nga kinabuhi no tungod sa maong panghitabo. Sir, gamit, sir. Sa atong sa Soko 9mm naka-recover sila og empty shell tulo ka buok pero ang igo sa atong biktima duhara sa dughan. Asa ang fatal nga sa mad, sir, nga nakapatay gid sa iya? Siguro no katong dirigid dapit sa iyahang dughan sa wala kay tungod to antro siguro ba sa imposible na igo ang kasing-kasing no. Unsay motibo sir sa ato ang insidente? Muni atong ginapalahuman no kay dinhi sa bago pa man na siyang laya sa gikan sa prisuhan na siya nasumbagan diri sa may Mercuridad to naapod siya gilakag diya sa tulay sa Sundang. So natay dagan ang gulo ginatan-aw karon kung unsa gyud ang kuan. Dili man sa mag-ingon nga labad siguro Buo tungod sa pasensya. iyahang kuan sa iyahang nga bago pa siya gikan sa prisuhan basig iya nadala ang iyahang batasan dito sa sulod nga braso-braso style. Siguro gamay lang nga bikil mo nang masuko na dahil po siya. Nag-mention, sir, nga sa una daw naa daw na sila tulis diri sa upol na ba ni nga history? Wala pasad ko nakakuha no atong palahuman no dili po nato na i-minus na kuan nga panghitabo kay bago pasad ko diri sa upol ato po nang palagalantaon. Salamat gyud sa inyo na nga info. Sir, gamit, sir. sir. Sa atong sa Soko 9mm naka-recover sila og empty shell tulo ka buok pero ang igo sa atong biktima duhara sa dughan. Asa ang fatal nga sa mad, sir, nga nakapatay gid sa iya? Siguro no katong dirigid dapit sa iyahang dughan sa wala kay tungod to antro siguro ba sa imposible na igo ang kasing-kasing no. Unsay motibo sir sa ato ang insidente? Muni atong ginapalahuman no kay dinhi sa bago pa man na siyang laya sa gikan sa prisuhan na siya nasumbagan diri sa may Mercuridad to naapod siya gilakag diya sa tulay sa Sundang. So natay dagan ang gulo ginatan-aw karon kung unsa gyud ang kuan.